Helo, Rhan ydw i ac roedd yn aelod o grŵp cyfeirio ar gyfer yr hawl dysgu proffesiynol cenedlaethol. Pwrpas y fideo hon yw i drafod yr ardal dysgu proffesiynol ar hwb ac i roi bach o wybodaeth i chi ar sut dath yr ardal i edrych fel mae fe ar hyn o bryd. Felly, pwrpas yr ardal dysgu proffesiynol ar hwb oedd i ddod ag ystod o gyfleoedd gwahanol dysgu proffesiynol at ei gilydd mewn un lle oedd yn hawdd i ddefnyddio ac yn hygyrch i bob ymarferydd addysg. Cyn hyn, roedd y gwybodaeth am y gyfleoedd dysgu proffesiynol wedi bod yn eithaf anodd i ddod o hyd iddo ac i gael mynediad iddo. Enghraifft, ifer trwy'r consortia neu'r awdurdodau lleol oedd y dysgu proffesiynol yn cael ei cynnal. Ar thail hon, roedd yna diffyg equity o ran mynediad i'r cyfleoedd ar draws Cymru. Rôl y grŵp oedd i nodi a chreu'r strwythur yr ardal dysgu proffesiynol ar hwb. Hynny yw, beth fyddai'r strwythur lefel uchel ac unrhyw gategorïau pellach o fewn y categorïau hynny. Yr ysymeg y tu ôl i'r categoreiddio oedd y dylai'r categorïau fod yn glir ac y dylid adnabod y math o dysgu proffesiynol o fewn yr categorïau yn hawdd. Roedd angen i'r categorïau hefyd eu gwneud yn glir i bwy oedd y dysgu proffesiynol yn berthnasol, sef arweinwyr, athrawon, cynhwyrwyr addysgu ac yn y blaen. Yn ddarfodol, dylai fod cyn lleied o gliciau o phosib rhwng y dudalen gartref a'r adnodd. Roedd yn bwysig i ymarferwyr sy'n brysur ac yn bryn amser nad oedd rhaid iddynt chwilio yn ddiddiwedd. Yn dilyn hwn, prif ffocws y grŵp oedd adolygu'r adnoddau dysgu proffesiynol sydd ar gael ar hyn o bryd ar hwb, a phenderfynu a ddylid ei cyhoeddi heb unrhyw welliannau neu ei charchifo a'i hadolygu, yn seiliedig ar feini prawf llwyddiant yr oedd ddim wedi creu fel grŵp. Rai o'r meini prawf oedd perthnasedd i'r cwricwlwm newydd, polisi cyfoes, gwybodaeth oedd yn seiliedig ar ymchwil, adnoddau perthnasol gyda tystiolaeth o effaith, a cysylltiadau a safonau proffesiynol. Mae'r adborth ers hynny wedi bod yn cadarnhaol iawn o ran yr ardal ar hwb. Mae ymarferwyr ar y cyfan yn teimlo bod yr ardal yn llawer haws ei defnyddio nag o'r blaen ac bod yr adnoddau yn berthnasol i addysg ar hyn o bryd. Byddwn yn argymell i staff i dreulio bach o amser ar y wefan ac ar yr ardal dysgu proffesiynol ar hwb. Mae adnoddau gwych yna yn barod, ond gyda fwy o adborth o staff, mae potensial yr ardal dysgu proffesiynol ar hwb i barhau i wella fel adnodd i ysgolion.